Boa tarde. Uh, boa tarde, uh, pessoal. Hoje, sima nu tinha prometido, uh, Chef Tavares está ali, está fazendo live com, na página do You Paper Crioulo. Uh, ta espera amanhã está tudo bem, como no Flamengo 5 horas que também começa. E sabemos fazer hoje tudo passo a passo o que é preciso para nosso prato de hoje. Que pra, e, em princípio tam, também fazer uh, barriga de porco assado no forno com eh, repolho, que tem ali em cima da toia, também com batata inglesa que tem já cortado em cima da toia. Já tem cortado, já lava, já pôr sal em cima da podre. Então, também flanhoso, primeiro, te agradeço para tudo quem é que está hoje a ali, para partilha, para comenta, para mandar coração, para falar, para partilhar para mais alguém, para conhecer também, como me Vladimir, conhecido para Chefe Tavares. Uh, hoje, que ele é o primeiro live que eu estou fazendo na página de páginas, que essa página que tem na internet, porque ele é o primeiro live que eu estou fazendo para do Papo Crioulo. Então, muito obrigado pela oportunidade. Uh, hoje não tem barriga de porco assado no forno que eu também faço. Cima da toia tem a barriga de porco ali, que tem já hoje, tem ali. Também panha a faca, então começa a cortar, então, então fazer linha na, na barriga, na parte de pele, para bem fica como deve ser. Primeiro da corta, cima da toia, da corta a faca que está bem afiada primeiro. Da corta porque a faca ali ele está é mais afiado. Então, então corta, então fazer um quadrado, quadrado de riba dele, na parte de, de riba, cima da toalha, da corta, e que fica só para a marca, exatamente? Que fica marcado. Gosto de virar para aquele outro lado, então cortando também, que fica quadrado, quadrado, sem, sem, e hora que está sal, que fica, se não crê. Cima da toalha fica quadrado, quadrado, e tem esse parte de quadrado, quadrado. E sim, que está muito bem, mas está dele mais um bocadinho. Uh, hora que eles têm, tá, travessa, tá muda, o que essa apanha? Essa apanha um pano. Entende? Ali sim, nós põe na mesa primeiro e nós põe água riba dele. E catamura. Eu tô negócio de catamura cima com facilidade com a cortadeira. Assim é melhor também tem que fazer coisa com segurança. Uh, como não usa faca. Você ia ficar cortando. Eu está quadrado, quadrado, tudo quadrado, quadrado. Então apanha sal grosso. Entende? Sal grosso. Então por riba dele. Então tenta por mesmo que está entra na, na única está quadrado, quadrado. Bem podre. Uh, mais um bocadinho. Yeah, sal grosso, mas eu estou ali. Ok. E, entende? Entende? Hoje, semente de erva doce, de erva doce, tudo alguém conhece lá Cabo Verde, tem tio, tem semente de erva doce, eu estou ali. Então, pôr, também também espalha riba dele, então pôr naquele buraco que tem que fazer de quadrado, quadrado. Então, põe riba dele, então fica dentro, praticamente dentro dele, assim, como deve ser. Uh, Doutor? Goste. Esta da panha só um bocadinho de azeite que tem ali, da passa da passa riba dele, da põe meio, da passa riba dele, da monta com azeite, da passa mão. Assim já ainda fica melhor e com azeite, com tudo misturado, sal, com aquele semente de arbados. Deixa ali, gosto. Um passo já está pronto. Então, bem, começa na panha frigideira que tem. Eu tenho a frigideira, tem ali, tá pegando. Ta panha nha frijidera, ta pega lumi primeru. Ok, ta panha nha frijidera ku fuzil, ta liga. Gosi, primeru kusa ki N ta faze, N ta panha azeiti ki N tene li, N ta poi na frijidera. Ka txeu, ah. Fla Toia, ta kubri frijidera. N ta dexa-l, na óra ki N ta dexa-l ta ferbe, N tene nha karni li, N tene spasu. Sénpri nho dexa spasu sénpri linpu, é midjór. Sénpri linpu é midjór. I N ta ben faze go, N ta ben faze, N ta ben da-l un stalade, N ta ben da-l un stalon na na panela. Nton, pa da-l stalon na panela, N ta uza tanbê i arpadox ki N tene, ki N kunpra, ya. Un otu arpadox, N ta ben faze-l tanbê akunpanhadu ku kel arpadox li. Nhos ta oja, kel na Kabu Verdi ten, ó, ta da kel arpadox ta da simenti, kel parti ki ta fika branku, kel-la nhos pode uza tanbê, ki é kel-li. Nhos ta odja. Gosi N ta panha nha faka, Sima nhos ta odja, N ta tra kel parti di verdi li, ka nhos deta fora, kes parti so di padja, ka nhos deta fora, nhos ta ben meste pa un kualker kuza ki nhos pode faze o ainda pa mas tardi. N ta tra kel ponta ki sta duru, ki sta labadu, sima nhos ta odja, N ta torna laba-l. Ok, gosi N ta korta, N ta korta-l divagarinhu, ke ta fika en rodela. Tudu na meia lua, N ta poi na frijidera, lumi baxu, N ta poi mas ainda, ya, ta poi mas, N ta panha karni, parti di peli. Komu lumi sta Ora ki nhos poi kel na frijidera, nhos poi paja pe di di erva dosi. Nhos nhos ta pui lumi mas altu gosi, pamodi dja sta ta kumesa ta da foga. N ta panha, N ta poi di un manera, N ta poi di kel ladu li. Nhos ta oja mo ki poi? N poi di tras pa frenti. Dipôs, kel li ta ben pa frenti, N ta vira-l un bokadinhu. N ta vira-l, N ta N ta dexa-l na frijidera. El ka ta kema, el ka sta kenti pratikamenti. Nhos ta pô mô riba di el ô midjór kuza di faze pa nhos ka ken ki ten medu di kema, ta panha un un panela ô un kuza ta pô riba di el ki el ta fika ku prison. Má mi komu N ka ten medu di gordu di kel-li, el ka ta kema, N ta pô-l asi, N ta pô mô, sta bon. I N ta pô sal, gósi li N ta pô-l sal grosu tanbê riba di el. N ta pô sal grosu otra bês riba di kel parti ki N vira. Gosi ta panha sal, da sal pika sal grosu riba del, sima nhos ta oja. N ta poi tanbe un bokadinhu di simenti di arbadox, N ta poi pimenta. Sima nhos ta oja. Nhos ta oja, kumesa ta ferbi, ta ferbi, gosi es sta mesmu bon. E kumesa ta rabenta, es sta fixi. N ta panha dos denti di adju, N ta poi dos denti di adju nel. Dos ô tres, ken ki tene dos, N ka meste nen tra kaska fora, N ta pega, N ta parti ku mo, N ta parti ku mo, N ta ben poi riba des. Ka meste txeu tanbe pa fika ku ku kaska ku tudu ka ta faze mal. N ta dexa-l el ta rafoga di vez en kuandu. N ta djobe-l mo ke sta na peli, N ta panha parti di peli, N ta ben djobe-l parti di peli, N ta rabida, nton inda ka sta ben kuradu, N ta dexa-l la mas un bokadinhu. Nton, pa N ta enkuantu ta spera pa kel-li ta kumesa ta ta pa ta panha rafogu, N tene nha batata dja sta kaskadu ku N tene nha agu na panela dja, pamodi N ta ben faze-l i akonpanhadu ku ripolhu, akonpanhadu ku batata gratinadu tanbe na fornu. Pur isu ki N ten ki ta panha pa pa ser más rápidu pusível, pa N ganha ténpu, N ta panha kel sena ki N ta prisiza. N ta kumesa ta kusia, N ta ferbi batata ta so un bokadinhu, so pa es ta para nhos ta na dela pa ka fika kru ora ku ta kume. Nton, komu dja N tene li, N ta pô-l na agu pa 3 minutu. Agu ora ki sta ferbi, N ta pô-l pa 3 minutu, agu ki sta sta la dentu, ku un bokadinhu di, N ta pô un bokadinhu di azeiti tanbe pa 3 minutu, ki ora ki Tudu kuza ta ben ser tudu na mésmu óra, ta ben ser kuzidu tudu na mésmu óra i bu ta gasta ménus inerjia. Tanbê, tudu djuntu é midjór. Óra ki bu pô-l li sin, bu ta dexa-l pa mésmu óra. Óra ki ferbe, bu ta kumsa poi más. Bu ta tra fóra, pamodi el ka sta grandi, é kortadu baxi i N korta-l ki ta fika finu, ka ta fika grosu i N ta ben pô-l sima nhos odja dja sta na agu, dja sta na ku batata na se panela. Kel-li, si nhos odja ma nhos ka konsigi kema, nhos panha Nhos tene kel kuza di salada, pinsa di salada i nhos ta rabida ku el. Pamodi alvês tanbê el pode salpika, kenha ki ten medu ta fika maxukadu. Nhos ta mo ki el fika? Nhos ta ta fika koradu, i ta vira pa kel otu ladu. Ta vira pa kel otu ladu i ta dexa-l el ta ferve, el ta rafoga ti ki el panha kalor tanbê di panela. Ok. Kaminhu sta andadu pa dos kuza. Gosi, N ta ben faze kel otu parti ki ta ben fika kada bes más rápidu tanbê. Óras ki nu faze, nu kada bes nu ta ganha ténpu. Nton, pa nu ganha ténpu, N tene nha ripolhu li, nha otox. Tanbê N ta faze na kunpradu ku ripolhu, nton N ta ben korta-l. Nha ripolhu li, ta tra kel paia rixu, kel kuzadu, N ta ben korta kel otu li. Ok. Ta ranja un senas di pô nel. Ki ora ki bu korta, bu ta pô nel. Tene kel sena li, bu ta pô na dentru. I gosi bu ben korta-l, ke ta fika automaticamente Nha toia ta fika tudu ta fika un linha ta fika sima meia lua nton N ta pô-l li pon ta ben meste pa más tardi i N ka ta manda fora el di kes ki kes restu di folha N ta ben laba tanbe N ta korta N ta pô-l Juntu ku el, ka meste faze mutu dispidísiu. Pur isu ki gosi li, enkuantu N ganha ténpu, N ta ba ta faze sénas ki meste. Nhos odja, sénpri ku kudadu pa ka korta dedu. Kel-li é akonpanhadu ki N ta ben faze ku el, komu é akonpanhadu, ta ser ku batata gratinadu, ku batata gratinadu i bacon. N ta faze, óras ki N faze tudu, N ta mostra el pasu pasu modi ki N faze. Modi ki N ta uza kel-li? N ta uza tanbê pode ser siparadu ô nton pode ser misturadu. Kel-la ta dipende óra ki nhos, modi ki nhos krê ô modi ki si nhos ta faze pa un algen ô pa un festa ô pa un séna, nhos pode pô-l siparadu na pratu i el ta fika tanbê midjór. Má ami N ta ben pô-l di dôs manera, óra ki ta inprata N ta pô-l nhos di dôs manera kel-li si ki sta prontu. Pur isu gosi N ta korta nha kel li sima N ta bu korta rapidu N ta poi na tijela. Senpri nhos panha kel parti kel parti di tras ki ta fika mas gros. Si bu ka tene si bu tene tempu bu pode faze sopa ku el. Si bu ka tene tempu korta nton di manera ki ta fika mas fininhu ma e ta dimora mas tempu. Senpri nhos ka nhos skese di nhos ka nhos skese di nhos di nhos karni, sinon e ta kema. Bon, ok. Gosi N ta ben Djobe-l otra bes. El ta obi ki el sta kuradu, grasas a Deus. El sta, ma N ta dexa-l so más un minutinhu. Per inkuantu, N ta panha trabesa di li. N ta panha un trabesa di vidru. N ta ben pô-l, N ta ben pô-l nel. El ta obi nha trabesa di vidru. N ta ben pô-l nel. N ta pô-l lumi baxu. N ta muda. N ta ben pô-l na travesa di vidru, sima nhos ta obi. Nhos ta obi? N pô-l na travesa di vidru. N ta dexa-l li. Kel-li N ta poi na frijidera tanbê, ke so un bokadinhu ku kal ku kor na boa ka ta faze mal i kel-li na últimu nhos ka ta ben uza. Bon, ok. N tene nha batata ki N ki sa ta ferve, kel agu di batata N ta uza-l pa ben poi li déntu. Nton N ta pô-l li déntu p'e kusia so un bokadinhu. Ô nhos ta uza un kudjer ô un kualker sena ki ta panha ki ka ta suja pa e ka ta suja i fogon ka ta suja nada. Gosi li N ta ben pô-l na fornu pa el na fornu el ta fika i ta kusi. Óki N pô-l na fornu nhos ta oja dja N pô-l agu e kel-li e pa ben fika ben koradu sima nhos ta odja e ta ben fika koradu óra ki mi N kaba faze. Pur isu gosi N ta panha nha Panu ki tene, N ta abri, N ta pega-l di un ponta pa kel otu, sima el ta odja, N ka ta kema. Si nhos tene kel travesa di metal, kel fundu sima kel li, travesa di metal, kel ki é bon. Bu pode uza ku kel travesa di metal, bu rafoga na el, bu faze tudu na el, bu pô la dentu. Komu mi N ka tinha, N faze na frijidera, mi N kusa pasa pa li. Ma obijetivu é faze na kel travesa, pur izénplu, sima kel li di metal, ta poi azeiti, óliu, bu ta poi ô óliu si bu krê, bu ta poi bu karni par primeru parti di peli na el bu ta poi ora ku vira bu ta poi dipôs bu ta poi agu bu ta poi na fornu bu ta pega poi ta fika kenti por isu gosi ta ben poi na fornu N ta ganha nha tempu N ta poi na fornu 180 grau ki ta fika li e pa kozi pa 2 ora i meia 180 2 ora i meia e ta fika sima nhos kre nton gosi li Dja N tene nhas sénas priparadu, N ta ben linpa nha bankada, N ta linpa tudu sénas ki N ka ta meste. Gósi N ta poi di siparadu kes ki N uza. N ta dexa bankada linpu. N tene, sima na ta li sin, N tene nha, N ta ben mostra nhos já já óra ki N ka linpa nha bankada. Kuzê ki N ta ben faze gósi? Gósi. Ten ki ta tra tudu fora, kel-li pa pô na lixu, linpa tabulerus, bankada i fogon tanbê fika un bokadinhu suju, nhos ten ki ta linpa kel-li. Ok, tudu linpu, ten ki ta dexa tudu linpu, sen preokupason, kuza li linpu, é sénpri midjór. Ta ben panha un panu. Fogon sempri nha dexa di ligadu kel ki ora ki nhos ka meste nhos ta persebi gosi li n ta ben faze sigundu pla sigundu sigundu kuza ki n ten di faze n tene kel li n tene nhas ok ya dexa porta abertu ta entra Ar pa kenha ki ta vive lo na nhos sabe kuzinha profissional ten kes ventilason ami ten ventilador n ka gosta di uzal pamodi ta faze barulhu por isu n ta abri porta é midjor i gosi li n ta panha n tene nha sibola dja pikadu nhos ta odja n tene nha sibola pikadu kortadu en meia lua tanbe sibola vermedju n tene li nha masan ki n ta uza ki n ta meste n tene dja nha ripolhu tudu fetu kortadu dja pa parti di kel otu parti ki ta ben meste. N tene tanbe nha rosmari, N tene kel alikrin, sima ta fladu, N tene nha alikrin ki ta ben meste tanbe na dikorason di pratu, N tene nha parti di salsa tanbe ki N tene li, N tene banana, N tene folha di loru tanbe. Tudu kel-li N ta ben uza na na óra ki N sta ta ben faze ben ka faze tudu kes sénas ki N tene pa N faze na na últimu i ta ben kaba pa na kuza. Fo i batata dja sta ta kumesa ta ferbura, ma N ta N ta vira-l sô un bokadinhu, N ta panha un batata, ya N ta djobe inda ka sta bon bon, N ta dexa-l sô más un bokadinhu, ta persebe? Ta dexa-l el ta kuze sô más un bokadinhu, dipôs N ta ben faze-l sima N ta krê. I I gósi, N ta ben korta tanbê nha masan ki N ta meste. Masan N ta korta-l di kel manera li. N tene nha faka li sin. N ta korta-l di manera ki nhos ta odja. I. Ok, N ta korta nha masan ben finu. N ta korta nha masan ben finu. Uh, ya. Kantu, por exemplo, N ta uza 3, N ta uza, ta ben uza, ta dipende kuantidadi di algen ku ta kusia pa el, i ta dipende tanbe kantu kuantidadi ku ta kusia. Por isu, ami N ta kusia pa un algen i N ta fazel, N ta fazel i N ta faze, N ta poi un masan ô N ta poi dos, ta dipende mo ki nhos kre. Si nhos ta faze pa más algen, nhos ta poi más. É bon, ta fika tanbe saburozu. I N ta poi nha masan, nhos ta odja ka korta pratikamenti. Sima nhos ta odja, ok. Sta pa kaminhu. N tene nha uvas tanbe, nha nha uva na Cabo Verde. Ah, N tene nha uva li, ok. N tene nha uva seku, sima na ta oja, kel ki nu ta kume mutu nada, mutu na skola. Nhos ta oja, uva seku tanbe N ta ben uza pa ben faze nha porku ku el. Sima nhos ta oja, nha bariga di porku. Ah, N ta uza tanbe nha uva seku. I kel-li dja sta prontu, ok? Nhos ta odja, dja N ka korta, N ta pô li déntu, N ta faze mistura i ok, gósi N ta meste salsa, N ta N ta meste salsa, N ten nha salsa li sin, N ta korta-l tanbê. Kel-li é sô pa N ganha ténpu pa N faze kes otus kuza. Má komu N ta N tene N tene N tene sénas di faze, más kuza di faze, N ta N ta pripara tudu kel-li na óra ki N ta ganha ténpu ki batata, kes kuza tudu ta kuzi ta kozi ku kuza. Dja nhos odja kel-li dja sta prontu. Nha pasas tanbê N ta pô-l li déntu. Ta dipende di kuantidadi ki nhos krê poi. Ta dipende di kuantidadi ki nhos krê poi i ok. Di pas, kel é senpri é un kuza básiku tanbê, pur isu N ka sa ta poi kuantidadi di un, kuantidadi di otu, pa N fla kuantidadi di un di otu. E N ta odja kel é kuantidadi pa un algen. N uza un masan, metadi di metadi di di oh, i di sibola vermelhu, tanbê N poi 2 kudjer di pasas di di uva seku, frutu seku ki é uva. Uh, tanbê dja sta li metadi di ripolhu dja dja N korta, N ta poi tudu djuntu sima nhos ta odja, dja N ka korta metadi di ripolhu, tanbê N ta pô-l di riba. N ta N ta ben ki N ta ben faze kel kel ki más ki N gosta tanbê di faze. Dja N mistura gósi li. N ka ta meste nada ki N tene li na kel parti li. N ka ta meste nada, sô panela ki N ta meste di kel-la. Nton, N ta dexa spasu sénpri organizadu, másimu pusível, é sénpri midjór. Ok, N ka sta meste isu, kel-li sta bon. Gósi N ta ben panha nha batata, dja sta. Ta ben panha nha koador, sima nhos ta odja, N tene nha koador li. Ta ben tra nha batata ki N tene li, puxa pa fora, N ta liga fogu. Ta ben panha nha koador ku más un kuza di ki N ka ta kema, N tene di vidru, N pode uza di vidru, ka ta faze mal, ku Ku isu, nton, N ta tra-l tanbê, el ta fika siparadu li. Sima nu ta odja, ta tra-l tudu, batata dja sta fervidu pratikamenti. Má ka nhos dexa mutu ténpu ki ta pila, pamodi si nhos krê, nhos ta panha faka, nhos ta testa ma ka sta, ma ka ta, ma faka, si faka entra fásil nel, pamodi dja sta bon. Ta panha un, pa nhos poi mô la déntu, pamodi nhos ta kema mô, nhos odja, faka dja entra la déntu i sta fika fixi. Pur isu sta kuzidu, nton ta tra fora. Ora ki N ka tra fora, ya, N ta dexa si, gosi li. Ora ki N ka tra fora, N ta ben panha nha frijidera, N ta laba nha frijidera ki N tinha antis, N ta ben faze un refogadu, N ta poi so un bokadinhu di pé, ok, N ta uza otu frijidera, asin pa ka perde tenpu tanbe. N ta panha otu frijidera. Frijidera, si N tene, si N ka tene, N ten ki ta laba. Dita frijidera. Ah, Agora também eu vinha fácil ali, né? Ok. Por isso que eu gosto. Então, panha frigideira, tá por ali, tem linha bacon. E também, eles podem fazer de parte de porco também, eles podem tirar parte de porco, como tem aqueles parte de torel, de costela de porco que fica fininho. Eles podem tirar, eles, como está cortado, eles também usam para eles fazer e para eles fazer para eles fazer batata gratinada com. Então, tem aquele está ali. Então, pois, só um bocadinho de óleo, que ele que pôr quase nada, só porque ficou na frigideira. Doutor, então pôs um bocadinho que ele fica. Já, assim está bom. Também pôr. Doutor, já está bom. E também a frigideira já se começa quente. E lá estou barulho. Não sabe se lá estou barulho. Lá estou barulho. Já. Já começa a ter fogo já. Então, deixa ele ter panha cor. Também fazer aquela última parte de gratinar, também põe ele na forma. E também, se alguém quer fala, pergunta qualquer coisa, pode fazer pergunta e então responde. Se os acham, se quer, se os quer tempo e quanto tempo que está demora para cá fazer tudo está para nós. E também quantidade, se nós queremos para pessoas está para nós. Doutor, doutor, é punho sobrado, punho pequeno. Gosto. Então foi minha batata ali dentro. Fica mais também um bocadinho de tudo mistura para fazer. Deixa de fora. Da panha um bocadinho de sal. Se não olha sal ali, não tem que pôr sal também. Fechou com óleo. Bacon é salgado. Bacon, carne de porco, já tem sal. E cominho também põe cominho nele. Se não olha, um bocadinho de cominho. Que também põe nele. E também põe também. E também põe também nata. Então usa nata, mas nata também põe no fio, hora que também põe no forno. Então, por último, também põe a tigela, que tá nele, que tá põe nele, e também põe. Doutor, deixa ter fogo, mas também mais calor, e também põe um bocadinho de salsa também. Eu ponho um bocadinho de salsa que ainda fica, bem picadinho, fininho, tá pondo. E tá põe sal, pimenta, já está. Sempre nós temos que verificar se está por tudo cenas. Tem que nós temos para nós pôr na parte de nosso prato. Por isso, já tem que dar quase tudo. Tudo. Gosto também. Eu também tenho parte salsa, da salsa. Então, vira. Deixa assim, eu já está começando a fazer calor. Gosto igual da põe. Nem atravessa, que tem ali. Da pai aquele papel, cris, e papel que tem ali, aquele que eu estou usando na cozinha. Dá bem um pouco de dentro. De forma, eu não sei. Depois dentro de forma, depois como forma, você fica grande, está cortando. Dentro de forma. Yeah. Eu só minha casa fica com o zero, tá corta, por tesoura. Tesoura também, tem de perto. Ok. Ok. Gosto. Mas também por dentro de coisa. Assim, ok, pô. Eu tenho intenção de que amanhã nata, ele fica tudo agarrado, mas mais tarde, para mim, ele fica limpa por força, não limpa mais fácil. Gosto de tem tudo que sai no começo, então apanha um bocadinho de nata. Então, pôr nata riba dele. Já, deixa ele ferve, só um bocadinho. N ta ben, ok, N ta ben pô-l gó na, na, na undi ki N krê pa el bai, ki dipôs N ta ben faze akonpanhadu ku nha i akonpanhadu ku nha porku. Ok, asi. Pa últimu, N tene sô, ken ki krê poi un bokadinhu di keju, pode pôr un bokadinhu di keju riba del, keju, pode rala keju pôr del. N ta pô keju, mas sô na últimu parti ki N ta pô keju. Komu gosi dja sta prontu, tanbê N ta pô-l na fornu. Nha, ta dexa-l li na fornu pa e gratina. Pa e gratina. Pur isu, N ta ben fitxa fornu. N ta ben fitxa fornu. Uh, Mas tu entra ku forno, sta na forno, ok. Então nho dexa sta na forno. Agora, quem que quer fazer pergunta, pode fazer gosi. Parte final, ta ben limpa nha bancada, ta limpa tudo nha cenas que tinha, ta guarda nha nata, ta lava também nha frigideira que tinha algum sujo, que também precisa para mais, para mais, coisa que também fazer mais daqui um bocadinho, com nata. E quem que ta toma um pé, pode tomar um pé, ka ta fazer mal também. A mim só também bota nha pé, mi sa ben bota nha pé tanbê, sô un bokadinhu. Uh, nhos toma un pé, nhos odja modi ki nhos, ki nhos sta. I dipôs, N ta ben fala, ken ki, ken ki krê fala, pode fla kualker kuza. Ken krê, ken ki krê i fala, ka ten prubléma. Nhos fala, nhos fla modi nhos ta atxa, si nhos ta gosta. Pesoal, nhos partilha pa tudu kenhas ki sta ta odja. I ami N sta kontenti ku nhos tudu. E no nu bai, no nu partilha mas. Uh, nhos partilha pesoal, nu sta pa kaminhu. N ka sabe ma nhos ta atxa, N kre oia kel korason pesoal. Si nhos ta gosta, ki nhos ta kunpanha, ki tudu vos, tudu senas sta konpletu sima nhos ta kre, nhos ta obi komu debe ser, nhos manda kel korason ku kel like, N ta fika kontenti tanbe. Nhos poi surizu na kara ki N kre oia di di nhos, di nhos ladu ki sta pa ladu la, nhos fika ku surizu na kara. Pur isu, gosi N ta bota un pe, si nhos ta odja Sima nhos sta kontenti, N ta bota un pé pau. Go dipos nu ta kontinua. Kuza sta kuazi pa kaminhu, ka falta txeu pesoal i ami sta ben bota un pé, kel ki mas N ta N ta kre bota dipos i N ta ben N ta ben kuza, N ta ben mostra nhos. Gosi N ta bota un pé go. Dipôs nu ta odja kuza mo ki sta pesoal. Nhos, nhos pui kel korason sima N fla nhos, si nhos ta odja. N kre odja si nhos ta, si nhos ta odja komu debe ser, pesoal. Nhos fla-m si nhos ta odja komu debe ser, N ta fika kontenti tanbê. Agora N ka sabe si nhos ta odja komu debe ser. Nhos fla si nhos ta odja, pesoal. Nhos ata odja ou não, pessoal? Kel coração, kel fixe. Bom, vamos embora, pessoal. Vá, não nu bai, não nu bai, não nu bai. Gosi N ta ben bota kel pé, ki pa nhos ata nu ta bota kel pé tanbe un bokadinhu, eh, pa relaxa, pa kuza. Ora, per enquanto, pa ripiti, per enquanto kuza sta, é sumu ki ta bebe, nhos ata sumu, sumu ki ta pui. Yo bebe sumu é sempre bom. Ta faze bem pa saúde. Do resto, kuza sta kuazi pa kaminhu, nu sta txiga pa reta final daqui, txama kantu minutu ki falta pa N ka faze? Uh, ok, inda tene tempu, por isu N tene tempu. Pessoal, nhos fala, nhos fla kuse ki nhos kre, nhos da sugestão, nhos manda mensaji, nhos faze pergunta, nhos fla nha mori. Então, pessoal, assim N ta fika kontenti, N kre oia nhos, N kre oia kel ma nhos sta kontenti i ma nhos sta ta asisti kel kel ki sta staba prometidu é oji. Por isu ki N kre oia nhos nhos korason, pessoal. Vamos embora. Ami ka nhos skese, pessoal, subscreve na nha kanal, nhos bai, nhos poi Chef Tavares na YouTube, nhos ta txan la. Nhos subskrebe na kanal. Pur isu, obrigadu a nhos, N ta poi nhos obrigadu pa tudu ken ki sta ta sisti. N ta toma un pé pa pa nhos tanbe. Ken ke ta toma, pode toma. Break time. Gosi sima ta fladu é tenpu di relaxa garganta un bokadinhu pa kontinua pa nhos abri bariga tanbe pa nu da kel lun finkadu. I sta ben so ben djobe mas un bes si tudu kuza senpri pa konfirma si tudu kuza sta pa kaminhu i gosi li komu dja N poi N ta poi mas un temperatura mas altu un bokadinhu pa kumesa ta temperatura pa na inísiu N poi 180 180 ki nhos ta kuzi el pa 2 ora pesoal 2 ora ki nhos ten ki ta kuzi kel kusia kel porku. Ta tanbe ta dipende di grosura di karni. Si grosura di karni ka grosu, pamodi nhos sabe, alves ten kes porku ki ten bon bariga, garandi, sima di mi oli. Ten kes ki ten otu kel bariginha sima kel otu algen bai algen magru, sabe, ta fika magru. Vera, ba mostra-m téknika di korta rapu. Di korta rapu, Vera. Ah, ki nhos kre téknika di korta rapu. Nton, téknika di rapu é si, olha. Bu ta panha i bu ta panha bu Su tene kualker sena, pur izemplu, bu tene masan, primeru bu ta korta di manera ki bu ta odja ma bu ka tene nada, bu ta dexa, bu ka tene nada ki ta sta toma. Ora ku bu ta korta, bu ta obi bu puzison. Primeru djobi dedu, bu ta poi kel dedu pa frenti, ha, dedu, kes 3 dedu ku ten, bu ta poi pa tras, bu ta poi ki bu bu ta oja nha kosta di mo ten ki ta fika riba kumida asi nunka bu ka ta korta kuza pamodi e ka ta fuji i bu faka ka ta fuji pa korta oreja nton manera rapidu é si oja bu ta oja oja mo ki sta kortadu sta kortadu rapidu o no oja numa ki fika bu fika satisfeitu ken ki atxa otu kuza fazi podi fazi pergunta brigada pa ken ki fazi pergunta N ta torna da mas un pa bu odja Odja, N tene nha masan, N ta korta. Odja, mo, mo, dedu sta ku tudu pa dentu. N ta poi dedu ki ta fika senpri pa dentu. N ka ta poi dedu ki ta fika si, si bu poi mo si, bu ta korta bu mo. Nton, bu ta poi dedu ki ta fika si pa dentu. Kel, kel parti ku ten di dedu, kel primeru kel li sin, bu ta pol ki ta fika un bokadinhu pa fora, ki ta pintxa faka, faka ka ta korta. Ora ku ta korta, faka ta ben ti li, e ka ta korta. Odja. Oh, N pode korta si kre ba Kabu Verdi, si tene kusa di korta. Ka ta korta dedu, di serteza. Ta fika sima N kre, mesmu distansia, i mo ka ta mexe tanbe, ta fika perfetu. Pur isu ki Ten ki ser asi. Senpri ora ku ta korta salsa o kualker kuza, bu ta djobe si dimenson. Sabola tanbe, ki nhos sabe el é moli. Dedu ten ki ta fika senpri pa parti di dentu pa bu ka korta bu unhas, pa bu ka bu ka pode faze unha pa frenti. Mo bu ten ki ta faze senpri asi. Pa ta persebe mo ten ki ta fika senpri pa dentu. Kela ki é teknika di korta ki N prende tanbe ku un arjilinu ki ta moraba na Purtugal ki nxina-m. Pamodi el ki nxina-m tanbe faze kualker senas ki N sa ta faze gosi oji. Tanbe, brigadu pa nha mai ku nha pai ki nxina-m faze kualker kuza ki da-m oportunidadi tanbe di prende. Na Kabu Verdi N ka ta kuzinhaba, mas N gostaba, ma N ka ta kuzinhaba pabia N ka tinha tenpu. Tanbe N tinha dus irma ki ta kuzinhaba, pur isu N ka tinha kel kel falta di ba kuzinha pa kuzinha. Ma komu N ben pa fora, N tive ki oportunidadi pamodi N ta viveba ku nha família, talvês óra ki N ba di féria ki N fika la N ten ki ta kúsia, pur isu N fika ta mesmu kumesa ta kúsia, mesmu gosta di kuzinha. Kel-la ki N ta gosta más gósi, N ta panha nha ténpu, ténpu livri ki N tene. Nhos odja, nhos ten ténpu sufisienti pa nhos ba odja ken ki tene mininu ta djobe, kenha ki tene ken ki tene múzika pode múzika ta obi múzika, ten ténpu sufisienti. Bu kumida sta na frigorífiku, sta na fornu ta ta kuzinha, abo bu pode faze bu limpeza manenti, per enkuantu bu ta ka faze i bu ta limpa, sima eu sabe, nu ten ki ta senpri manti limpu. Gosi li, N ta ben ka limpa nha fogon, N ta dexa limpu, pa parti final ora ku N ta ben faze nha, N ta ben uza kes senas ki meste i ka ten prublema, dja sta tudu limpu i sen stress. N ka sabe si nhos ta gosta, N kre obi nhos korason, N kre obi nha telemóvel ta toka, vós ta toka, mensaji ma sa ta entra li, ma nhos ta obi. N kre obi, N kre obi, N kre obi mensaji, N kre obi mensaji, N kre obi mensaji di nhos tudu. N kre odja, N kre odja ma sa ta entra, ma nhos ta partilha. Pesoal, nhos partilha pa tudu kantu di Kabu Verdi, pa tudu mundu. pa nhos ki sta di fora, pa tudu lugar, pa ben, pa ba sigi Chef Tavares tanbe. Si nhos da nhos votu, mi ta fika kontenti. So nhos da kel un votu, nhos poi na YouTube, nhos poi Chef Tavares, N ta parse la, nhos ta da kel un like, kel un gostu, kel un fixe, sima nu ta fla na kriolu, nhos da kel un fixe, tanbe N ta fika kontenti. N ta fla, N ta torna fla nhos obrigadu, obrigadu. I já já nu ta tene nos pratu fetu, ka sta falta txeu. N tene nha bankada dja linpu pa N ben ka faze nha pratu, so kel últimu toki. N ta ben laba kel frijidera un ki N ta meste, so un, pur isu N ka ta perde más ténpu tanbê na bla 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 txeu. N ta ben ka faze parti di ki N ta spera kel últimu parti. Kel últimu parti ta ben faze nhos, ta ben laba nha frijidera, ta mostra nhos modi ki kuza fika i ka nhos preokupa, oras tanbe sta kuazi, ma N ta ben faze nhos el gosi modi ki nhos atxa ma debe fika. Ok. Uh, Ok. E parte sítio de sele ka ta ka ta kai. E então ta ben cá faze o que tem para cá faze. Ben, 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 ben. Olha, olha, nós só estamos aqui, só aqui, só tá vai maninho, nós nós olha que só vai, só vai maninho, está quase. Por isso que tá deixa ele parte de riba ali, tenta cozinhar, deixa ele assim para mais um bocado, tenta fica assim, mas tá, cima da crê. Gosto de também para ainda fazer molho, nha parte de salada, que é que salada, é um acompanhamento. A mim só que não gosta de que ela, também fazer ela assim. Eu já tá mistura. Gosto. Da panho um panela, já, que está limpo. Já tem aquele tá lava. Também lava minha panela. Tenho primeiro lava a panela. Também lava minha frigideira, frigideira ou panela, que que usar que manda fica melhor. Que tá depende de critério de cada um e de que que eu tenho na casa. A mim tem aquele já lava, dá por lume, ele tá seca, nem também se usa pano que seca, manda por dá por alguém por com calor de lume, tá água tá sai fora, água tá sai fora, da toja e deixa ele seco um bocadinho. Também fazer aquela parte que eu espera também, que tudo tá, fica tá hoje. Entende? Uma coisa que também põe. Mas só que sabe, mas nós que tem ele. Mas na Cabo Verde, nós pode ter ele também, para morrer também de França. E, mas mim queria fazer ele com, a mim que tem ele também. Eu queria fazer ele com o grogo. A hora que tá cá fazer aquele acompanhamento, nem até fazer igual assim. Eu queria fazer ele com o grogo de Cabo Verde, com o grogo, com o mas que tem, já usa outra coisa. Que é álcool. Já também põe, e também põe coisa que um pode pôr vinho branco, um pode pôr cima da flor, um pode pôr sumo também de maçã misturado, eles podem pôr sumo de maçã com álcool, tudo misturado, eles põem. A mim como, nunca tem sumo de maçã, tem misturado, também pôr logo. Nunca tem sumo de maçã, também pôr. Aquele ali que nada usa com, siropo que nada usa com um bocadinho de sumo de manga que você tá pôr, tudo misturado. Que para mim pôr na refoga, também faz aquele refogado. Nós podemos comer de duas maneiras, ou nós põe junto com carne, nós come, ou então nós põe separado, depois nós mistura de maneira que nós queremos. A mim, na hora que eu tenho pôr na prato, da pôr a maneira que gosta, que acha que fica mais conveniente. Agora, nós, se nós queremos pôr em cima, que também põe, tudo bem, se não, nós está fazendo de maneira que nós achamos é suficiente. Então, gosto de pôr aquele óleo que está lá, não tem alho. Também pica também, se não pica, que alguém pergunta assim, crê. Gosto da empanha. adju, N tene nha faka li, ok? N ta ben tra adju i N ta ben faze tanbe pa adju. Adju, sima nha ta odja, N ta N ta tra adju. Adju é más fásil, pamodi adju, óra ku ta di ku ta kaska, ku ta smaga-l ku faka, nha ta odja, i kaska ta sai rápidu. Tudu adju ora ku tene, bu ta smaga-l ku faka, el ta sai kaska rápidu. Ora ki sai di el tanbe, é más fásil bu pika-l tanbe, é rápidu, ta dipende tanbe. Fásil, fásil, fásil. Oi, nhos dois, gosi dja N ka tra tudu peli ki tene. Ma mi N gosta di kuzê ku peli di adju, mas komu mutu algen ka gosta, N ta faze di manera ki maioria di algen ta gosta. I nhos dois, dja N ka kuza, N ta tenta pika-l si, N ta junta-l sima N ta oia, oi, N ta pika-l. Ta dipende, ten ki ta poi odju na u ku ta faze, nhos dois. Gosi dja sta kuazi, dja sta kuazi tudu pikadu. N ta djunta-l pa un ladu, N ta korta-l otra bes, ki ka ta korta nha dedu tanbe. I é isu mesmu. Gosi, N ta poi adju, sima nha ta odja, i es sta ta kumesa ta panha kel kel rafogu. N ta poi uh, tudu nha senas ki N tene djuntu misturadu. Sta li é sima nha ta odja, pode ser ki algen ki entra gosi li ka sabe kuzê ki sta li. Sta li é ripolhu, N ta panha, N ta mostra nhos. Sta sibola vermelhu, sta masan vermelhu ô branku, ke ki nhos tene. N tene frutu seku, ke pa, ke uva, ke ki ta dadu na skola. Nhos ta odja ke ki nu ta dadu pinti, ke nu ta dadu na skola. Dja N ta dexa-l, el ta rafuga, el ta kumesa ta panha kel kalor. N ta ben djobe na nha ténpu tanbê kantu minutu falta. Sa ta falta-m 5 minutu pesoal. Nton, gósi é u siginti, 5 minutu, N ta da más tenperatura na nha fornu pa 200, 200 gra, 200 pa kora, pa fika koradu. N ta ben panha kel keju ki N tene tanbê. N ta ben nha keju li. Kel li sta kuazi na meio. N ta pô-l más gosi li. N ta pô-l só un bokadinhu di grogu, si nhos tene grogu, nhos pode poi. Ya. Kel li é parti di grogu ki ami N ka tene, N ta pô kel la. N ta pô só un bokadinhu di sumu tanbê. Só un bokadinhu, ka meste poi txeu. Gosi N ta poi sal ku Pimenta só un bokadinhu di nada. N ta poi pimenta a gostu. N ta poi, ta poi pimenta sima N kre. Si N kre N ta poi más, si N kre N ta poi poku. Si nhos kre, si nhos ka tene tanbe, si nhos, si nhos tene margeta, nhos pode poi margeta. Kel ki nhos tene, nhos pode poi na kel kuza li ka ta faze mal, el ta fika saborozu. Ma ami N ta gosta di mutu kuza pikanti tanbe, pur isu N ta faze-l asin. Ok, nhos sta na kaminhu gosi. N ta ben panha nha keju di li. N ka tene ralador, ma N ta korta-l sima N ta korta-l li sen ralador. Atxu ki sta na otu ladu. Keju sta, N ta pika-l so un bokadinhu, N ta poi riba di nha batata ki sta na fornu gratinadu. Fika ku un kor Fika gratinadu. Nton, sta na parti di Ya, tanbe ka nhos skese. No bota un pé, di vez en kuandu tanbe, no bota un pé. Ken ki ta toma, ta toma. Vamos lá, mais un cerveja. Vai lá, pessoal, nhos bota cerveja. Ka nhos timori, ka nhos tene medu. Uh, nhos ta olha, batata ku bacon, ki poi tudu misturadu, ta, sta kuazi, ta panha kalor, nhos ta olha, gosi ta poi kel keju riba del. Só pa gratina, ma keju ta devia ser más más uh, más keju. Ya, ta pôr más keju e N ten kuza di rala di oru. Ok, pessoal, N ka atxa nha ralador, N ka sabe di ke bai oxi. Nha ralador dja fuji. N ta faze-l ku mon. Xera ben, pá. Agora tá bom, tá mesmo no, como eu quero. Vou pôr no forno para mais 2 minutinhos. E a hora que a carne também vai estar pronta. E este aqui também já está refogado. Tá quase, quase só um bocadinho nada. Vou pôr só um bocadinho de molho que eu tenho que cozinhar a carne também. E agora, o último, também, não esquece que eu vou fazer o molho também de mostarda, né? Para pôr acompanhado, que esse é rápido, esse, vou ter menos que um minuto para fazer isso. Vou limpar isso, espaço tudo. Ok, tenho que fazer aqui. Esse já tá bom. Aqui fora, vou usar isto. Vou pegar no... Bom, gosto também de pôr último parte. E desculpa para português, mas às vezes eu sei, às vezes eu também misturo as cenas. Gosto de ter aquele molho que cozinha com que põe tudo dentro, que é raiz de arbadoche, tem tudo ali. Também col, também outro col, não sei se também fez. Também col, então põe aqueles parte fora, parte de gordura, da tra aquele tudo que é cena que tinha dentro. Tá doido? Ele fica com um bocadinho de gordura, mas como não tem um pão ali na casa, tá fazendo, tá tra gordura com pão. Dá para um pedaço de pão, então tra gordura com ele. Eu tô aí. Ok. Eu tô então surmi, então surmi gordura que tem na gordura sem minha só manda ficar de riba. Então tá tra gordura com pedaço de pão. E tem surmi tudo nele. Eu tô aí a gordura, mo que eu só tra de maior que eu tenho. E este como que ele encata usa, então por de parte. E esse aí, gosto também usa agora. Da panha. Só mostarda que tem aqui na casa. Mostarda. Eu tô aqui ali, mostarda. Da panha com colher. Espera, não vai colher. Também entra fora. Põe ali dentro. Põe ali dentro. 2 colheres de mostarda. E também mexer. Yeah. Com aquele molho de carne, ele tá ferve só um bocadinho. Também põe só um bocadinho riba de carne, mais nada, também se põe quase nada. Só um bocadinho, só para ter outra textura também, para sentir diferente textura. E gosto ali. Deve entrar na carne de forno, praticamente tempo já está no caminho esgotado. Pessoal, não creio em nós, aquele nos palma, aquele nos comentário, aquele nos feedback, que é sempre bom. Tem a carne ali, sim. Yeah. Então, já está mesmo crispy, meus olhos. Então, já está bem, bem crocante. Sim, não tá querendo? Nunca que eu esqueça. Sempre eu uso aquele tábua com o pano de baixo. Eu canta, eu canta corta dele. Yeah? Ok. Por enquanto, deixa a gratina minha batata que tá bem servir na parte, dá um taça que tem ali. Também, meu toalha, ele fica bem, bem, bem crisp. Em cima da toalha, olha, olha, eu sou barulho. Minha zoia fica bem, bem, bem crocante. Então, ainda bem fazer. Último, ainda bem fazer. Vem cá, dá aquele último toque. Em cima da toalha ali, sim. Já, tá para a minha carne. Ok. Tá para a minha carne. Tá três, da poli. Gosi N ta panha nha faka ku nha ku nha i kuza ki N tene, N ta korta-l go. N ta panha. Ta dipende di mo di mekadu ki nhos kre. Si nhos kre, N ta korta-l di kel manera li. Senpri nhos ta sigi sigimentu di di nhos korda kel nhos kruza kruza di riba. Komu mi N kre korta-l asi, N ta korta-l kel dos parti li di kel manera li asi. Nton, N ta mostra nhos pa parti di dentru tanbe mo ki fika. E fika ben kuzinhadu i e ka sta ta bira ta bira bankada si N ka ta konsigi korta di un manera, N ta bira nhos ta odja ku faka korta. Kel-li ka meste nen ben ku senas di di txeu. Gosi tene kel-li, tene nha parti li, kel-li komu N ben N faze prata kel últimu parti. Ki nhos tudu sa ta spera pa ben odja últimu parti ta ben ka faze. Ta mostra nhos i modi ki bon. Tene nha pratu primeru. Nhos odja kel-li dja sta prontu. Primeru N ta panha nha senas ki N tene li. Nha akonpanhamentu ki N faze, ki é veg tanbe, ki é ligumis, nhos ta odja, N ta poi di baxu, sima nhos ta odja, pasi tanbe ta parse, ten ki ta parse, ma sta li, ta poi, N ta da tudu kel ki ta inkomoda-m fora, N ta ben prata-l li. Gosi li N ta pô-l li undi ki ten prata li sin ki tene kel bandera di Kabu Verdi ka nhos skese ma tene kel dos palu di Kabu Verdi ki nhos ten ki ta ba odjadu ma nos é Kabu Verdi xa pabia di otu bes inventa un kuza li rapidu ok nu sta na tenpu di kaba pur isu sa ta kaba ku nos live Daqui bocadinho, sta la, sima N ta kre, N tene nha carne li, nhos oia, kenha ki kre N ta pol di dos padas, N ta pol kel manera li. Oh, nha toresma, nha barriga di porco sta mesmo con, sta mesmo, N sa ta curti. Pessoal, nhos comenta go, nhos partilha. Sta li, sta li. Nhos ta odja, nhos partilha, ok? Nha molho dja sta pronto. N ta panha un kudjer só. Kel é só pa da kel último toque. N ta panha kel un kudjer bon ta pô-l sô di riba si, sô un bokadinhu ki ta parse kel kusa di mustarda. Óra ki nhos kume, nhos xinti kel gostinhu. Ka meste txeu, pesoal. Es é sô kel parti final. I na últimu, N ta ben pô-l dos pédra di sal. N ta panha sal grosu, N ta salpika riba. Ya, N ta oja sal ku kel. N pode pô-l salsa ô N pode pô alikrin. N pode pô salsa ô alikrin. N ta poi un ramu di alikrin riba del, sima nhos ta oja, pa fika más más bunitu. Ô nton ta mete-l na parti ki ta fika parti di déntu, N ta tenta poi kel otu parti ki ta fika riba del, ta fika más ô ménus asi. Ka ta fika pratu tanbê sen nun nada. Bon, pesoal, pa kel-li sta prontu gósi, ta ben tra nha gratinadu di batata ki N tene. Ya. Kenha ki sabe, ken ki konxe, ten, pode pô-l, pode pô-l na, na fornu pa más ténpu, má kómu N ka krê pa dexa nhos ta fika ta spera txeu, N ta ben ka faze. Nhos pode uza-l ku un spátula. Nhos ta oi? Sénpri nhos pega ku dos mon, ka nhos, ka nhos skese di pega ku dos mon, pamodi nhos ta korta déntu. Ta kema, ta faze sénas ki ka bali péna kema. Ah, ok. N ta kunpanha-l li na kel-li, má si nhos ten un tasa, nhos pode poi-l na fornu di un bês, éra midjór. E, e, pamodi el ten ki ta baba tudu ku batata gratinadu, sima N ta krê, N ta panha kel parti di ki sta más di riba. Dipôs, N ta poi kel otu riba del. N ta ben linpa pratu li. Sénpri linpa pratu i N ta ben pô-l akonpanhadu. El ta bai asi. Kenha ki krê ta kume-l asi. I na últimu, N ta poi sô tanbê un ramu di salsa na el. El ta bai asi pa méza. Kenha ki tene si vinhu ta sirbi, ken ki tene kes otu sénas ta sirbi. Pesoal, N ka ten nada fla nhos. Muitu obrigadu i. Dja N pasa 5 minutu, mas obrigadu pa u ki nhos asisti ku mi. N sta fika nhos kontenti. Nhos ka nhos skese, pessoal, sta di pratus. É, foi un bokadinhu tempu ki N toma nhos, mas ka ta faze, nho, acho ki é bon nhos prende tanbe. Kel é nha pratu ki N faze oji pa live. E muito obrigadu pa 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 página. E tanbe, pessoal, nhos ba partilha, nhos kumenta, nhos faze igual. E ka nhos skese tanbe, na bai na página di Vladimir Chef Tavares, nhos subscreve na canal, nhos da kel moral pa mas tempo, pa pa semana nhos ta ten mas novidade na nha canal di YouTube e ki nta poi sena la. Muito obrigado, parabéns, parabéns, nhos sta di parabéns pa nhos tudo ki sisti. Obrigado, obrigado, obrigado. Tchau. Obrigado, Nhu Papa Crioulo. Ken ki kre faze kualker pergunta, faze antes, pamodi N sa ta ben desliga, N sa ta bai, N sa ta ben kume. Bom, primeiro tem que ta testa antes de nhos bai embora. Nhos spera la. Primeiro tem que ta testa pa N oia mo ki sta. Bom, kel último parte de. Pô, mi nunca testaba ainda. Gosto de testa. Hum. Bom demais. Está quente, está quente, cuidado. Obrigado, obrigado. Cadê nada, Pleu? Cinco estrelas. Obrigado, pessoal. Obrigado, tchau. Agora nhos basa kel komentáriu, si nhos gosta, si nhos modi ki nhos atxa, no nu sta djuntu. Obrigadu pa tudu nhos. Dja N kume, dja N dexa so un bokadinhu la. Eh, N ta ben mostra nhos, N ta ben poi mas, N ta ben ruma otra bes. Agora N ta tra fotu ki N ta ben guarda na nha pájina tanbe, na nha, na nha Facebook. E obrigadu, obrigadu pa tudu kenha ki sisti, pa tudu nhos ki sisti. Obrigadu, obrigadu. Nhos fika dretu. Nton, ate próxima, pessoal. Tchau, tchau.